Horas, salam sehat di hamuna sa luhutna damang dainang, salam sejahtera di pasu-pasu Tuhan ma sa luhutna parnglota. Alenita puji Tuhan marhite-hite naolo hita manayong hatana, alay jumulu ma tapasa darwata martang yang mahita. Dami na sumurong siya nasa roha, ima mga ramoti ati-ati do pikramuna. Di bagasan Kristo Jesus, talumobi lah manangin hata ni debata di bagasan partikyan. Amen. Hata ni debata nalaw si hangulunota di bagasan sa Darion dienek may san buku Heber biddu 2 mamukka may sa naya sada masuk sa tuaya opat omahatan ni Tuhan tapay tuyuk ma di bagasan ruhat tabi di bahani nang mamuba gemosta manipata ng tabegi unang tung di bawah kita ay garihata na inataon niyaka suru-suruani gari hotdo jalan nasa panglosyon do hatoison mangalap pamaloson na hubbar tagamu maadong dapat hapurusata molo tatoison haluaon nasa gudangi pola do Tuhani makatahos sa dimulanay jala mamos di pasat akan obege sa tuhita ay do di bata makatidakon marhiti-hiti akatadda do halongangan do ragam ni pabahenan hagugoon nang marhiti-hiti tod di perbadia na sinagyonon na guru lomo ni rohana ido pajahon na huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Aha dumabay kita. Jod merasa ragu di saluhu na haporsya makaporsya Tuhan. Totu molohami parwaho di jama sisonarion na mabain ak kajulman na porsya meraguhon haluaw na siya debata holang sadar paruh kilo. Ketika ada tantangan, ketika ada persoalan, ketika ada kemelut di dalam kehidupan kita, maka tidak jarang orang lari dari imannya. Mulut tabereng di pangulusi sonarion godang-godang do jolma mangalului haluaon na di luar ng pinatupan ni Jesus Kristus. Godang do jolma sonarion maninggal na porsyon na alay sa luhu nai ala niyak kahamalon nang peadong jolma madokon terjadi pencerahan di bagasan parangonon. Alasa sitong na persoalan nubelga buasa hita halak Kristen olo meninggalon imaha porsyota tu Yesus Kristus sadero persoalan moluakan atong gidu do kalian asing dan mungkin olo hita napaduahon ahado musenang nama baik halak Kristen hita meninggalot Tuhan aka ajaran na baru manang ajaran saja. Mula taberang perkembangan teknologi si sonarion murah-murah na majulma mengakses informasi murah-murah mana julma maboto kabarita bahkan dia kabarita elektronik do media sosial selalu do berhamburan dipertontonkan berita-berita baik itu yang hoax ataupun yang benar. Oma na jujur mabemago ha personal Kristen aka ajaran na baru. Damang dinang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Marhite-hite turpu jamita na satu hita dia pala partikyano.
Songo dia panurak buku Hebir mengajarhon tu ganup jol mana porsia. Pasingoton aka jol mana porsia. Asa totong aka jol mana porsia hok di bagasan ha porsiona. Asa totong jol mana porsia ibu managi hon di bagasan parngolona. Dia do barita na patugun ha porsiaon. Jela dia do aka barita na palilun aka ha porsiaon. Alay marhita-hita hatan debataon. Nang tekas di pengot tuhita. Di bayani nang mamuba gomosta manuphatan ng tabigi unang tung di barok kita. Ada sebuah ajakan. Bagaimana setiap orang yang percaya diharapkan dia benar-benar memegang teguh ajaran yang benar di dalam kehidupannya. Jangan sampai dia menjadi dibawa oleh arus dunia ini. Ketika kita tidak bisa teguh di dalam kebenaran Injil Tuhan, maka ada kemungkinan terbesar kita akan tersesat. Gabi mago hapor serta. Alenima didokon dibani nang mamu bagomosta. Iko gomosi tamaniop. Adu nang gabi tu palta. Bagiata di bagasan parngoluan. Bagiata di bagasan parngoluan. Jabarta di bagasan parngoluan. Imalas ni roha godang. Marhite-hite haluawon nang pinatupan ni Yesus Kristus, marhite-hite na dipersilakon ibana dia pinorsilang. Tatiok magomos unang mubah hita nang pigudang na berusaha ng mga lilun at kahaporsata. Huria nanolonga di bagasan Kristus Jesus. Namangyuk mo senang di bagasan na ay padua dok ay garihatan ni nataon niya kasuru-suruani garihok do. Jalanasa panglasyon do tatoison mangala pamaloson na hokbar. Lapatan na ng sederhana na songon. Sedangkan firman atau berita yang disampaikan malaikat itu adalah benar. Apalagi haluaon nang binuan di Yesus Kristus. Ala na utip bodoh debatas yang seru-seruap. Barita na pinasa ni seru-seruap pegabi imahasitongan do. Ale barita no tibus yani aha. Barita no tibus yani na pinasa ni Yesus Kristus marhite-hite ka pangajaryon na tarlumo bima marhite-hite pengorbanan na. Hodo. Ale ni unang tatoison sa luhut nai sa unang mangalap pamalosan na hubbar. Aso nang masuk kita tu hamagoan, aso nang masuk kita tu ni debata. On rikot hangulunot ta di bagasan parngoluon. Tagamo maadong dapot haporsata molo tatawison haluaon nasa gudangi pola do tuhani makatahos sa dimulanay. Artinya sederhananya dalam ayat yang ketiga mau dikatakan seperti ini. Dan mungkin na manginang. Dapat muna haluaon. Taga mo muna akan nauli, dapat muna di bagasan ngolo muna. Ang gudang ngolo muna makaporsetukan. Sederhana na, da mungkin taga mo muna. Burjujol matu hamuna, ang gudang burju hamuna. Da mungkin taga mo muna, dapat muna haluaon, madapat ngolo na saling-liling na hamuna di harajan ng diwata. Ang gudang olo hamuna porsia tu Yesus Kristus. Tuhaluan na pinatupan ni Yesus Kristus. Dan mungkin niya manginang. Alinihatan ni debataon. Neng mengajak sa luhut na jol manaporseya. Asa totong hot di bagasan haporseyaon. Asa totong menyadari haluaon na adong di bagasan parngulon na marharoroan siyan Yesus Kristus sabi. Dan adong haluaon na adong di portibyon. Nabuy paluhaw kita muludang marhiti-hiti Yesus Kristus. Lalu di bagasan ay papatot ay do di bata makatidakon marhiti-hiti. Marhiti-hiti akatadda bulun dot halongangan dot ragam niya kapabahenan. Ya, dia tidakon. Alinima na didok ko Yesus Kristus. Barang siapa yang malu mempersaksikan dia, mengakuin dia di dunia ini, maka Tuhan juga akan malu mengakuinya di hadapan Allah. Nasa isi
na maila makaprosya Jesus Kristus ibana pe dan gabi partoa derajam ni debata. Haluaw nang tajalo marhiti Jesus Kristus dia tidak kon di bagasan debata. Dia kapadan narobi pe songo dia aka naposo ni debata aka panurirang manurirakot iya haluaw nekosahat tutonga-tonga di parnguluan ni jolma di portibion ima marhite-hite anak ni debata Jesus Kristus. Ibana do dala do hanguluan. Alini damang dahinang ala na hulang Jesus Kristus do dala do hanguluan di bagasan parngulota. Tatio mahanguluan nang sahate tu hita. Asa gabi partohap pita dia rajaw ni debata. Namang inang dakuboto hamuna sonari di bagasan parngulomona. Isido halwa muna. Alay naneng dohono ni debata tu ita galuk marsada-sada. Hulang debata do halwata. Hobarto ujakan nasa tu ita do halwa na siya debata. Ado naneng botot ta senhata ni debataon na perjulus sahali iko gomos mahita di bagasan haporsyan tu Jesus Kristus. Molo nunga gomos ita maniok haporsyota. Molo nunga gomos ita makaporsya Jesus Kristus. Gabi partoa mahita di haluaon na pinatupan ni debata. Dung adong ha Kristino di portibion gudang do na makasuguhon. Jal gudang do ng alona. Alinima Jesus Kristus di do ibana do tu masilam mo. Jadi namang dainang nang pinunga dapot ta haluaw na siya debata marititi Jesus Kristus tidak menjadi serta-merta kita terlepas dari persoalan. Tuhan katakan barang siapa yang mengikuti dia harus memikul salibnya. Di buku di Lukas biduse 20. Jadi mulu adong jelma madokon mulu nunga porsiya ho tu Jesus Kristus eko marsonang-sonang mangulum ninna. Dohonok ko madamanginang tao. Justru maka porsiya Jesus Kristus sugudang akasi taonon. Alay mangadupi akasi taonon urupan ni dibataho, dunganan ni dibataho. Iyon na parjuro. Alini tiyo gomos haluaon nong sapo. Napaduahon damang dainang ahado na nang ima siyang luta sa nata di dibataho. Haluaon holang si Jesus Kristus. Banang Kristus mabayan gabi haluang mo. Gudang do jol mamanginang dipake parbinotuan na dipake habison na dipake imahadirion na ng mga luli halwa di bagasan parngalon na dipangasaw na malon na kanaas dang buya manginang holang Jesus Kristus do aliniya manginang Kristus si mabayan halwa di bagasan ngolo. Kristus si mabayan halwa di tonga-tonga rumah tanggamu. Kristus si mabayan halwaon di bagasan parsaripemu. Kristus si mabayan halwaon di bagasan akaulamu si gano pare. Molonu nga di baik kamu na Kristus gabi halwaon di bagasan parngolom muna. Taruli mahamuna di bagasan ngolo muna. Taruli dan gabi mardame sonang. Gabi daw siya nakahamaolon. Ale taruli. Molotung pe gudang akka persoalan. Dan gabi madili bihamuna salhuna. Ale justru lam manot to ka porsya muna. Lam tugu ha porsya muna. Maka porsyai debata. Naparpudi sa hali. So sada ilustrasi soal haluaon. Adong ma sahalak na pugos na marutang tujol ma namora. Dia tong julma na puguson nama dang bui tergarar di ibanang utang. Di sadati kiro may mana manopot namora. Ido imana ma. Ale tuan si burjuroha. Namur jumar parange nalabok puso-puso.
na mangido mau tuho dang buy hugar utaki mangido au gomos sesama utakko ninay mana tu namuray ana nunga tung mangel situ tu ibana mangidohon diduk namuray matoy ma ang songoni na 300 yan utangmu lunas masalo mula maho merdame sonang mula majel mana pugoson mula imana tu bagasna ala taringo may mana adong jul mana marutang di bana Roma musenang dibotari nai jul mana marutang tu jul mana pugoson dokoma alituan burjudoho dan butar gararao takki ame dokon jul mana pugoson down eko gararong mudo 50 do utang na ipaksa manggarar muludang uhumok ko din tarilu ma na marutang 50-on mula may mana ale sahab mabaritay tujal manamora nang manesa utang ni jol manapugos na marutang mana 300 so tarmuru ma jol manamora ibana nungahu usesa utang na hape ibana deng buy manesa utang ni dongan ope eko gararon na do utang nai marlopi gada tuan ni na jelma namora damang dainang nenolong nga di bagasan Yesus Kristus ahado hadoman na tutur pu jami tadi apala partikelon haluan na siya debata na parjulo sa hali jelma namore ima debata na mangalin haluaon hasesaan tusudina moloro hita marsob bajala maka persaibana alhai jelma na pugos isi mahita nunga jejot ima debata mangaleo ni mahaluat tu hita marhiti-hiti manesa saluk na kadosata alai hita jejot dudang buy tapatu pamanesa dosanya kadokata kita bermohon kepada Tuhan kita diampuni kita bermohon kepada Tuhan kita memperoleh keselamatan itu melalui anugerahnya tapi kita tidak bisa mengampuni orang lain apa Tuhan katakan pengampunan nang dileon di bata tu hita ikubudu tok kita nang mengampuni akadongata alinda mang dainang molununga di jalo hamuna haluaw na siya di bata marita ti Yesus Kristus hita pe ikuboy malin haluaw to akadongata ini harus berbanding lurus kita sudah diselamatkan Yesus Kristus marhiti-hiti haluan dari pinatupan na dia pinor silang na kita pe ikut tepat-tepat tado songoni oman ikut ingotot tadi bagasan parangolot ta mulu adong aka pangajarin nama dokon dang toho haluaw ni ale anggo hita ikut dohonot tado toho do haluaw ni jale ko patudonot tado haluaw ni ale ni amang inang marhiti-hiti hatan ni dibataon diajar hodot tu hita tabay ma dibata gabi haluan di bagasan parangolota tatiuk magomos jabarta tatiuk magomos hapersyota unang beita olo dililuhon aka portibion molotung pe adong aka hamauron molotung pe adong aka pangajarin na baru alay ingot tamu nama hok mahamuna di bagasan haporsyaon jala unak kamu na mura-mura dililuhon aka portibion amen martangya kita toho tutu ale Tuhan hodo halua di bagasan parlon ami muliate ma disalu ajari mahami asa totong maniuk gumo saluo na siyako ajari mahami asa totong tupaon haluat pakadungan nami muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martangya kami amen shalom
Salam sehat. Tuhan memasu-masu kita.